Hello friends, nabonchauvin kangailutna salam kahin bol uvin, idam dam hinam, kei jong Pathen jal in, tuni chan in kadam in. Hichun tuni phat na hin, kimuto kha lou neo asot tah jeh hin tuni phat na lunggel khat nei puma hi. Hiche eiho YouTube channel mangcha ahi. Ka kimuto tin lunggel khat jong kanei hi hung seidoh ing katin, kan lah khom na diu hi. Tuni phat na hin, hichun gal hi ache jingin, igal hi, hiti hin, phat hi la kichai momo pon, geisang jep ta jongle. Keiho lang Jiri area, Jiribam lang jong hi, Tamenglong, Jiri and Tamenglong Noney lang jong hi, tupet chan geiyin imacha hi kiboldoh nai hih jongle gal a dingin. Ahinla keihon front line hi kanei uvin. Chua jong hin, village volunteer kakisem uvin. Hiche lhangpu, lhanga, nisin, phat le, phat tin le nitin in, duty chu kiding jingin, ading jing uvin. Hiche ho hi, lunggel hi keima personal tah in jong kagel jin, panpi na nom hi lunggel kanei jin. Hinla, midang gamdang banga charity show bol a la sa a ahilou le, sum le pai donate bol a hi ding jong hi, gamdang jong kipatdoh thei pon, tin le, tilai area lah a jong hitabanga concert ho ga bol a ding lampi jong chu um thei deh pon. Hijeh chun hiche YouTube mu hi, ahi, charity show ti dan na online, live a bol ding hi katup in ahi. Ajeh chu hiche hi igel leu chun nom mo, itham ipi live, YouTube live telecast ho mai mai ti mai thei u hin na. Ahivang a kidoi tup pen hi ipi ham ti ahile, volunteer ho gal boi pat na kona genthei tah a um ahin, amaho hi, nang le kei nung a gel u hite, 100 200 a hi iga kithopi nom diu hi vang chu ijah u cha mai thei hin na. Hia chun genthei gam hi jeh uvin. Hia chun amaho kithopi na ding hin dokhang hi kahin tungdoh in ahi. Hijeh chun dokhang chunga hin nang le kei in volunteer ho, frontline a pang ho a dinga hi 100 200, 10 20 cha hi jongle tohkhom a, hiche pan lakhom hite ti hi kahin seidoh nom in ahi. Hiche hi midang in abol mo, abol lou hi, hipon na, seidoh nom gel pou hitin. Hijeh chun, hiche screen a hi, GPay ho, PhonePe ho number hin peng katin, chuteng le account number ho hin peng katin. Hiche hi, kiginmo na hilouvin na. Hiche hi, ken a list hi phatah in hung sem inge tin YouTube mama a hung imanchah diu, kahin tahdoh ding hin na, koi tabang hin kithopi na hi, ahin pe em, ti ho hi, miss umlou hela fair tah a kahin bol ding ahin, frontline ho, village volunteer ho ngailutna jal a hi pankhom na diu hi ti hi. Tuni phat na keima in hiche YouTube mangcha a hin kahin bol hi. Lungset tah in mipi ho, lhangsung mi hon jong gel uvin lang. Hichun pan lakhom hitin, tamtah tah a gape jou lou, ahilou le, 100 200 pehna ding mai mai a jachat ho, ahilou le, 10 20 cha a, gape nom hi vang pe thei lou na, um ding hin, keima banga hi. Hichun, hiche YouTube mu hi imanchah na toh u ahi. PhonePe, GPay kahin koi ho hin, hin thot u tin, imin u jong seipeh u tin phaten. Ahung lhung ding Thursday ni teng le, Thursday ni teng ho le online telecast, online live chu lasahna kei le kanaonu Thengnu in kahin bol lhon ding hin, hiche a hi ina jao soh kei uva, ina vet soh kei diuvin jong ikipeh uvin. Hijeh chun kiphalam lou tah ahi, hiche dokhang kahin doh ahin, village volunteer ho ngailutna jal a ti hi avel a kahin seidoh ahin tin. Hijeh chun tua pat na hi, kahin tahdoh a pat na hin, live hi kibol hih lai jongle, sum le pai hung kithopi nom hon hin thot ding pan thei u hi ti jong chu kahin seidoh nom in, nang le kei pan lou ahile, iti tha ihat thei diu ham ti hi, tuchung gal a topu a hi na kigel diuvin kahin deilhen in, koi tabang in jong comment hoilou tah tah jong um mai thei jongle, keima in gelna dokhang hi kidoh hen lang hile, keiman kabol thei chan bol leng, mipi te in 10 20 cha hung la pan hin lakhom thei unte ti hi kinep tah nei puma kihin bol ahi ti chu last na kahin sei hin tin, chuteng le akibol khel jongle Inpi lang ho ahin, chuteng le KSO lam hin, CSO lamkai ho chun jong, ngaidam kaga thum e. Ajeh chu hiche tobang thil hi kimoh bol hilou jong maithei in kahung hethem pon, hijongle Kapohnatna jal a chu volunteer ho a dinga pan iti kilah dem tia lunggel nei puma hiche kahin bol hin tin. Hichan chu seithei doh lai seiu hin tin, ahung lhung ding Thursday ni sun 12 teng khule live a la sahna um ding ahi, charity show la online a um ding ahi ti chu, kei le kanao thengnu in pan kahin lah thei hon in, hin la hon in katin, hiche kah a hi, hiche video imu a pat na hin lungset tah a pan la thei thei hin pan la khom hitin, ateng le thil in thot ho hi detail tah imu thei diu, clear tah, fair tah ibol diu ti chu chaina pen a kahin seidoh e. Ipi hijongle ahung lhung ding Thursday hi ana ngah u hitin, chuteng le, chukah in jong tabang kithopi thei thei jong kithopi u hite ti chu chaina keima David Khongsai, Jiribam, Tamenglong, Noney and Tamenglong District a kona hiche video kahin sem ahi ti chu, nei het diuvin mipi ho jouse kahin hetsah in ahi. Hijeh chun kiphalam louvin ikhut lhang doh taute, ikhut dom doh taute. Platform kahin dokhang kahin donna chunga hin panpina hi nasatah in nang le kei in pan laute ti hi chaina kahin sei, kakipah e. Nabonchauvin damsel sel uvin lang Pathen in eiumpi soh kei uvin tin, volunteer ho jong Pathen in eiumpi uvin lang pan nasatah in lakhom hite ti hi chaina a kahin sei e. Bye bye, kimuto kit kah uva dingin. Bye bye.